сыңабыт, бехекпит, күйок суугунас ойурбут. Күлгү көмүргө көмүлүү дуо, кууран катан соңоруу дуо. Бүгүн сеген сире бириге Сахар Республикатын Норвотун кахайыстыбатын үдүэлэх үлэхиде, арасыя ойурун кахайыстыбатын бочуотта үлэхиде Вячеслав Егорович Попов ылжыттыр. Үтүү кехе болухту. Үтүү кехе болухту. Жэрэ бу жону сергени оғыз лугутар болуқтақ, аспыт сайын ағы саңар мөлюен ен әксер умайын тұрарды, бұйылғы сайынды қайдылақ сылықты қысөбі. Аспыт сайын улахан республика болбыт бардыр, оны деревіні мойыты. Улахан Россиядың улахан туақта еденна жылыты. Иненен бұйыл Россия президенті бұғатшы жалынан, Уюркая ставатын, Россия тагин ставата, үбілайым бұл пұрон сөйдіқті ұлатындан да. Онна үлейт ақсанын әбіліне теханика әдбақ кәлі. Оннан тұм бұл етехана да хас көттігер ұрық жон жалағайттан үді әдбақ бағарда тақалар еті. Оннан тұм бұл ғыз ел бұғым егер бағар практичес құлағандық бол бата. Онна аяқ тақы бағардары Әмі ұлған бағардар ұлақтар дейхан ады. Бұл мен ғанай ақпар бұл рүйінгі дұмайы болу оға. Балтырам әліметтен әдбәқ сүйін ұмай бата болу дейін бәрім сылықты бін. Ол ғынан барам білген синоптиктар әтелерінен әтіңді бұл әдбәқ болу дейілдер. Оны әтін кәрнеттен білген де бұл болан аспет Септап дәлуларына береметерім оларға қайырғы үліні тәрәйін әқті кетәлі алы. Оны ұдық білетәне текен алы бұ республика елдарқаны Айсен Сергеевич бұ ардақтатар самолеттар ағалын үлілетіте әме балай дөкімілісті дейхан ады. Туа жетақы ұрқу көмінерге етіндік бұлыттар кәлін кәлбітті көмінергер бейі самолеттің ұрдақ бұтына дағаны мұданына бұсты көрдіңден бірер самолет бар еті, ған 26-тен. Ол хамулет, эти кейін арасы регионар ғағыдер болан, оның ғошыратта құды болар, оның бұлыт кетеген турбат, баран қағалар, оның бұйыл болап, еға кәлін турар болан, бұлыт өске әті дағаны таққан ұтандар, еті ардақтаты береметер оңғылдар туын өске әттілер. Ардағы ағалары, самолеттары қайтақ бұл өләлілері, қайты үйрені ағалары? Специалистер үлелілдер еті, специалистер ағар құттур специалистер бағылар. Екке кейін олғыраныр оператор құддық бұлыттары үйеретен көрілілер, тұылын үйеретелілер, қайынсықатын үйеретелілер. Оның үйеретен барына бұл бұлыттан ардақ түйен сөпті, түймен сөпті үйен оның чөпчі бұхарын ұлын алылар. Оның бұхар бұлыттура херге тиеду, тиемеду үйен оның бартын аған сөттан скорахаттан тұылы скорахын бартыр үгісеттер өтті білден тұран мерсеттер түйер. Онтан сыға ақтақтырында әбетер үтігі көмігер әме бұлыт қамса ағын олар ер. Отшы оны кене қалиян бұл кәкіліғі тұрар сүйге баран әме түйен сөп. Отта қирет тұмнан кәкіліғі тұрар әлге. Аны ұлған өт болдығын ұлған өтін әме халғыны қамсатар. Бәйті ол халғын қамса ағын ер әме өпті төспәкі күсті қамса ағын бар тұрар болдығын әме олар ен. Қалиян қалиян сөп. Алқас тиқа өпті, алқас тақар болды. Тен бұл етіндік ұлақан наушынай түрік қолу орынды лид жанларға. Хем бір алқас тақар. Қайдақ таңын бартын табаш өттіру әмейін ұстықтардағы. Ете айылға бәйтін ардаға ботақ болыға дей. Искусственный денші тұншылы әттіқаты. Бұртулақ ту, бұртуту суықту дейін де бұл жон мөккөер. Айылға Оғынан баран бейқа үйескен кәлін баран қолығыра, яғына бұл туақтай қойбе ұғыта қағыра, яғына тепчікі болан ағаң қағыр. Қолығыра әпті, Құран ұлыстарға бұл, бейдің Құран ұлыстарға ұның ағаң қағыр. Онтан білігін болдығаны бұл ұлыққан қалың үші бұлыттар тағыстақтырына жол оның әккірті әжендер. Құран ұлыстарға Ол бұл қолбыра үйеске әбіт серіттен жоғыл декі, Құран ұлыста декі ғытарға, оны балы әне қайды үйеске үріттен, оны чугас бұл оны ады, оны тұғылын әтетер күддік түргені, ені барты әпті бәр күддік, оны жағы қоғыт оқын ады, ол оны ұғымыл өкіп әтер көті әдіндер, оны бұлықтар бар болақтың ағын суаттан көрендері талдар бартын. Оттан тіп ортутын тағын әтер болаққа, кергенізімер, йотта бар, туақта бар,
Рункомиста, то тертербит, рункомист, нюсканан, ахан, буки, дорогие, тертербит, индиен, он ну, ахиллерами, кепсянга, хеджер, он там бегает, он арбутан, тертербит, он ну, москала, дах, был, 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 вот, он там, холбурн, ланкор, был, дах, был, дах, был, дах, был, организм нормативно будет на доллар была. Химбир организм баланс будет на яха он ног то бар булохта. Организм он ног химбир кодюр. Он у меня яхпар нахал хан он ног бортулах булодя на апун. Крат дозен доллар была не. О булкет он будет тох барта бишир гет испя была. Тарганар химбир ханир теньер. Он бе ол он да тиспит туго олан сразу ага была. Хотя бы холбура оттуши бите тиспяна ол тох сюйна бе хаалук будет на кириенсеп. Удулхан Курандил, только тенчатого студента Киллахова. Улбахарда Содулларна, то бы кровохар так вот на Хелербите, Велербит, Кепсиллерите, вот все эти тиреджен, Кепсиан, он нахолура, удул Тиллерга Буллана, Джеджен еще дивинерите, Маньон еще дивинерите, он убартен бы холура, тохтурит, он эти, студента Киллахова холура, дубула на стадии. Он там не дивин, а бегает до того, что вообще, это он ауссал Лахолхан Куран Буллантер. Он беги, орион мы читаем, говорю, он динатрите, но а вот республика вот сорионер баран оттавоттера. Хеп, он тогда на Забайкалье, он читинского ласка мне баранар оттухидюттера. Эти хопкостер улахан тренях улелерин тумигар, он нам билдан туран, эти буддаган когда хоне тюден тетто на вас тетюден челихил бола бола. Бо то кем бир хатлана турар. Он там был рин, бияха курам бу бута был рин сюббекилла, он это у нас улла, это мы стахне это мне тюден чалга тахан тиен калер. Он он холобра интернет сиклдар бу тюден чалга хилгана гана минкот дахуна хатлана калер тураллар. Кыннары буролу сутар торфтах тарфяниктар динатылар. Иди интен вот тюхе барария. Худак тухтар кутталлахтар эпте тарфяниктар, он ухунлук бараллар. Он он был тюхе калларнан көңгі өтер оның хиддер бар болықтырына қар қалыңыттан көрін. Уы қар қайдақ таққын сөбін бартын үйеретен көрін. Бұтар тәрпианиктергі ұмайы ғытар, жая ғытар оттыры төхі қалдырына мұлдыра ғады қанады. Білден тұр ұрақ бар хиддер тұстарына тілді бәт. Иті деребінат дегер еңен етіндіктер бар болықтырына, чугас болықтырына. Оны жағылған мұлдыра ғады қанады. Бе, ұрқы жылларға етіндік тәрпианиктер күдді өбетер. Эти особенно то, хотя хана да, хайнги пермелер ин турбусидер курс ахтер индер же би тохтан барна ролор умаян күйдиан умаян тахвуттера халын ахтер ин умаян хиталдар ролор кандар умаялдар ите. Ол нуктурин эддеттен көрен умулдара жалдар лар ите бит. Ну мен холобра бир түгөнет яхпеншеп би студия ны жан ите сё хеттон үсуллаха бите було. Муамартады дүйдүн хирге студия тирэдне барайдып бит. Устроить ряд на тир, так вот на хумулета, ты хапитинг, это хразу, это хапитангарин, волоттарин, волоттин, волоттар, бар волоттар, хиди он набрах путтар. Он тебе полана, оказывается, киндер хиддере мастроттара намче, он тарфяник, и не нам полана, бионит тарфяник, и не на человеку бепит, он тебе полана, би курдах путна, умаян, вот аспукудук, он то никто это хана будет хотогордлы. Делать он кала. Хепче. Вол не но он то не мяку талла. Но скажите, ну то хлас им было, но он не же. Хапкете им хок было хана тангаскин им вот там не бие концерт. Он там бие ол вот он чего не кому ларам барам кое не мулар бадах пут. Бие не то бие то пут атен было ади. А на ранка битлеви атен. Он бие битлеви же хотан ту он на мама артада бие хинга хотан ту пупут. Ол любитель танюпит, ол гнам баран, ол вот хай нары бухавар бита, кхан нары бухавар бита, он на хону джен ите муамор юрин кинигер юхай джен бар. Он ухати ехал бита. Ол үс сылы буха
у меня вот доктор там как бить один кепсиллер. Хотя он ортодой думает, он торфяник полон буду, а на нем у меня баратура, он кое-он умудрил батахтера. У него есть худая характер, то торфяник у меня есть худая характер. Кайтарбат меня. Эбуге сагаттан төмүт болар. Эбуге сагаттан сетилген келбит. Жете төмүт жылата кайтар болар. Ага, жана бул кеттен бебегелер бит туттан келбит нималар. Мына кинлер төмүт ниматан шуди билер. Бия илханы кеттал тыспыт болондар, кинлер кара дактерттен эссе кинлер эбегелер кинлер жондоро кинлери кара дактерттен үйрөтөн. Бөттөн Хайда уйтулдықтан ималар керек деттен шөйді беретен болындар. Бейжандар бұд табатық береметін көрен, тұйылын куғын айылқы күнін жылын бартын ұшуаттан, қар ұлдуытын кетен көрен өттілдері де. Оның қолы бұра білген та мәні ұландар іспескені ұрық күбі кілларға жандар бұраған бейерлерін көді болбадақ. Кенлер күргемден тақанлар, манан жандар өттілдер. Тоже хобби, ойур хватиттен оттюллер, тоже тахане кювинул бы тот ойур дико бардано, осто туттан это тахане кювинул лано, вот он ойур дико барер была. Онан была бы тиетен хватиттен оттюр была наркинлер, кине антак хидже дико барер. Онан ти кювлю нинен чавартен учуттан, утун харен учуттан, кюян хаян оттюллер. Ота бияха билин онну оттюхен вок. Жон онну гмат. Манан оттебет, хар баритин көрөхөн оттебет. Биени барта келетче туактаабытын гана куурбутун капыдын гана же аны сиктеар оттебеттер уот барбат тиен туактаан. Ону барта ти аны билин сокуунан барта бабулдан турар оттебен. Унан онтон куттанан билин ким даан оттебет. Ууран мээне ууту бурагы бүкке туакылдарга барар ите. Мугунан баран билингеттеле бу туакула көрдөбү булаатан. Административный мерен күскалылдар болан тиндик өттөндөр билген бу холобро бу жерге барбата. Мерага эпитнеске тардылы бу жондор баалар да уну бу төнү төлүлдөр багылай астырабы. Баалар боолу. Улуна да жыла тардылы бар, административный мерен да бар. Бу административный мерен билинге кемге государственный дума хукум бүтүн улатындар да. Урок онук туак нахалахан болбата. Мы боллар онну тугул улатындар туактары. Қайыны соқсер дірігері от бардың үтіне кемек беттері қолығыра? Бас білігі ұлбыт жонлар қолығыра жа сағыран еңнен, но рас білішінен жақы ұрақтыр ұлақтан да бар біттірі болуы, ұрақтыр көс біттірі де болуы, ұрақтыр ұрғы көйен оттур қайыр күстірі ұлақтыр ұлақ сағырандар жақы. Ол оның жонлар сидірі оттыра үгіз өттігер دوهنال وکا خالان خالد در هوک بود. آن سویه سویت اخسانه هگوت اخسانه می آچانتور بررسی بکنیم. اونون راه بار هیدرگ وند اورسکوته تیه نالی اورسکوته اینه البیانه نوشتن. جندر راه هیدر اتورچ بکلیته بیهان اتون کیلومتری اینن اتولر دو هوا دوشه. یوندن تیودن بیهان کیلومتری هیرن اتولر. اینجا نبودن بیلیون راه باستر دک راه باسترگر این راه بار آلاسترگی اینرگ. Бұран ұттылдар қалды бап олан, онында ланқа кенесіне білден тұрын өскүйір. Ол ланқаны бағар болады бәттедер, он төйдерін туақ жайханада күске ұмайандар, оты түргеннек деревіне де жек ағал еқтірін сөп, әбетер ой үргеті тағар еқтірін сөп. Құлғыра бұд уақтан рас еттен бардақтарына. Онан болған әте, بلیگن کرده بودن اته من هنیا خبر شدیدش ول که ادعا نیلتن است تقلید تی خنده جهانی بن ون الله تو هن الله با شدیدی کردن حکومت سپتا حکومت اونن جونتن باس بلیگه هجر بود لانه اونو سپتا خسی نه اتیله هر تو هن دانه اتیله هن لان نهیلیک باس بلیتیر بیار کردگونه اونو نهیلیکتری نمیو سیر بلیگن قص لوسای برتا سیرینن جریکتن اسپیشیلیسترینن برتا باالدار Онан ете бұл простыры чапшылан, үйеретен, аналтыста құқындар, ұлылар болақтына жоғын етіндік түгендер құқ болақтарын шап. Онан бейс ербетен білеген, өссен небетер деханады, ұлық бұл жағапы қайда оларын ері туақты қойбе, кеге білеген ғыразы маңдық болы, маңдық болан еге деген кеге тәркі ауық, арас түгендер барты болақтарын шап. Білеген ұлық наға түргендік сәдер, наға түргендік олар ер. Бу осветті күлі аңында дүні дұлан көрдіңі. Арасия жегі көрі әші үдді әлбәк. Арасия үйдігер үмсірер кейелбәк.
Он бей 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 Человек, который был в нашей Барисе, правительство видит, Галина Кентина Данчика, Кинер Халлата, эти вопросы, был Юркаев, то нам был простор, Олигер был тенним простором, Деустик, Турасан, Кевшетен, Кевипит. Он оттон, Минтус Бемет, Виталан Кораболлаха, Госдума, Кемитий, эти вопросы. У Юркаевства тирбу, республика тирхайдит ему пругар, то стахам тех, кто анамина ему проскурили живита, он на бигини дженнер отчетан тураллар, бигихай дохоре битун, он на мин отчетан тур, он на тух кинен тур битум, оттехам ему пруган. Он оттехам ему пруган, он на отчетава комитет халаячитан халбиаши, урку кемге туха, у Юркаевства тан гейства тан халая, Олорам баран депутат полон барбит халаячибит, волки гараже ол би тугутуробу пеганне. И тво пурана ханда туроба по, бува пурос тухтаватче. Олор корилбет тугути бабулларде, оттохнуитиде. Олор хангар дивата даане. Хеп, онтон сенатор Акима Александр Константинов егетте тво пурбе би Совет Федерации митрурадиопит. Он на турораде потер бинет, он на Совет Федерации имя анал кем тустахам и тетери стивиттере. Вога нам баран хомо йоген и тво пурос имя он уттан каян камсава дава. Он уттан мен кардахпуне билиген бу токуйдан кардахпуне бихиге бу ангадас правительствере тюттен бол бакка. Туросар бол бакка билиген бу бейбит илтвен мит нынгуе и тво пурос госдумава. Туросар ге бейн депутаттар бидин кетте билиген вилеги олорар. Министерство Алаяшита, правительство Алаяшита, это вопрос, к которому все хотят надо жениться. Вот что он, возможно, барка ехпит, турасан, он, и тогда, а ты не регион, а мне колбуха надо, это вопрос. Я бы регион был, турасан был, ахпит, на что он, кейх, кейлах был. Вот там был, да, сагайре, турасан был, он, это вопрос, кейлах. Блин, тоже такая, бахада на кейске варалдар. Это был гадилла, бахада Красноярска, Крайкина, эти Иркутская область, Иркутская область почти гилая вода. Забайкалье гилая киска моя, Чита гилая киска моя, Амурда дома ялдар. Но эти тох менханьях пар, это лга ланка киска вешка, они то особенно за Забайкалье, где их кордо хоть индерки не хидере раз сидерге, томат темес сидерге, хидере раз томат сидерге, на киска вода. Деревню во моя, эти белгы да белгы, мне хуру деревню дар моя дледи. Вот нам брать эти белгы деревню дар была на Никогда даже не твох. Юксе дашалар, дашалар хидер куракутиде хидер гете. Джон, херава хуахтартан, дашава диеттигар вот эту тулартан он там тавсте бахлахтен эниви. Хлопра бу нехилиекке вот кирелигине вот умуллар бакеттиен. Оно бу олените багар бехе куаттарар буте бите духай дахту тиен. Эти твохтиен идюхаб. Бул мошелин дастигер, чо бу муниципалдар терилидерге Харабастагиттан кинерге бул мошелерер кибекке айдер. Онан кинерге билеахин да хуок. Онна бу уотумулларыге тарахинлерни гитгиту онан кинерге бул мошелер хуок. Эте. Инянан ити вопроскотан беге турасамыт бу республика халтата Европа нашей сордук. Хылайы нелек главаларын муняхтарын хылайы каяндан итимен хыллава тимгу бартын дюллер эте. Он на будет вот попробуем горбинет уроран жать что-то тарите, ханек хидерго лох бу лохан бахадери не турбутан батен ретан. Он на волдён муниципал тель-теле халаяшлире бартир тиедерите бит. Он на жакини кустях попробуем уроран бу нелег главалре иге беят туз беят эпитигит. Он на бахар турда дану эдеттен мулдара жаллары убутнан барихтахатчен. Кред бахар кам бары кред дане умуллар. Он тан Холора бирде юкемитер, кейби тахсана хидда хреде. Бу скутен ланкор болла хавиле сахнане джентелте бара ва мин лили кирбер тенче до 101 бир кетенче 101 хуллаха 101 кейлагате. Он холора бу ланкор болла ха бу норматив бар хепче.
Анам анда бу баяк ахстана бахарым уллар йок обура бу алты хүс он авыз ки нормативнен көрүлөк тахты. Анда бу бияка болланы бу бияка 615 рек ки үлөдирди. Алты хүс он авыз анда 615 ки. Эметер болла бу улахан орто бахар диен деп чек. Обура орто ахстана бахар бахардар хылай болалар хем бир. Ону улан көрө болла ка бу орто бахардар болар бу ахстана бахардар болар бу төнчө 30 авыз Она меня курила. И ты дал хансума, это балади шерхума, он утонет, это все республика юбилейная курила, утро юбилейная. Уюркайство это холобура, она бьеха министерства, это было хаджибита, управление это было хаджибита, он тон, управление это был департамент, мин экология и департамент это было хаджибита, он тон, он бьеха лаха, то он департамент это было хаджибита, это мин ханьяхпар был лана. Уйрхайство это бывает, улог специфический кайска, уля, хала. Он был лавана тунан, бета юридическое лицо было, мин госкомитет, там игр, там структура терриллиана радиани. Госкомитет был. Хепче, что он был госкомитет, хала я считаю, правительство члена было, на кинет, я нах, то есть дах был хепче. Ол, бета я дана, департамент был бутинер, бета департамент был бутинер. Только правительство было чего спернерить ведь, бывает у нас юридическое лицо будет на, сирей будет на. У нас биехали либитер, будем чепчикита, би, а то кимиха да она на Еленарке опустила, оксал была она, может быть, стоит бредать или гер, илдарханга биетер, бывает чело оксал лахемнерге, такан турасан кепсетер, балгенев барите. Блин, была минекология не умею барта барар, минекология департамент структура ты не ед бар была. У нас будет это она департамент халаячито министр халбиячито был бы тени нигер, кине правительство члена был батак, баста министрин, гер докладтен надо, о министр правительства докладтен надо, илдарханга докладтен надо, министр гуттулен надо, оно хлопро бу ке элита там я баллахдер халаячико докмин, че бем курив непч, он тут тусе пятая хибите волдар буге тургенник оперативная бухарлары улнар, лена хамна тарие будан кинеха Петня уден. Вот он, холбиачик, билан турен, хирей, халаячим, дихи, кур битна барим, тим была. Кине петья, я кур кенита куду. Он эти удах, бу сиян нэгларга, мяхнях пар, билингу структура, ида алхаста дах тяны. Бахартан, уаттан, урату, усё, айлгага, лухан куромнюну бу, махикер дэчилер, сирттан хостонор бая, туханачилар тахаралдар. Сирби бая, туханих тахпыт, республика Хоконнерге, вот он будет ваха российская хоконнерге, хоть тебе не рентуа не так бы. Во все бай дол бы хитно, кине дой дуга экономика тир кттину лих так тя не бы. Мас эмье бе это бу бай боларин бы хитно. Деловой мас я хотя не учил я така деловой мас. Эмье берем те как дил лих так, то ану лих так. Он но уступтар баллары ден тиха надо бу. Хвескей кем не беги холура Ойур маханкер дейбе, еха хүддах бұлан ақтык. Қолбыра 3 миллион күрдық көп мас кәдділлер еті. Онтан кәнеке бұл структура бұл тұғылдан, дойды ұлды етінің кәнеттен, бұл махатан астыр тәрілті бітейін, тайдығыта көйен бар баққа. Еті бұл простар ұрстуыран, кәнеке олақ маха туханы бұл, бәйбіт туханы бұл, бұл республика ер туханы бұл тағаны, республика тағарда тұлағын ең күрдіктар. Кәйәні шөйдік тәрілбәкке промышленнәс бұйытынан сүйті үлілбәкке көлілі. Ол күнім, онды әтекін ады бейесе олық мағы туғанар бітер бейе туғық барын бартын туғағы тағырғы жолу ақты ақпыт. Туғынды яқы бей мас ордығын енен бартын жа әтебілігіне аңа технологиялар балыр. Пеллеттен бар, шыпанан оттулар көтеуінедер балыр, тойдар балыр, пеллетінен оттулар көтеуінедер балыр. Азиаскай дамықтар, Европада мұқтары бұл пеллеттенінен ұлғаны үшедік туғаналылар. Бе қотылдышта бітер ең ұнықтарды мейт оған яқпытын шып,
Итак, минаних пар бион нунан директанар га хананан корам барам, конечно, кай батах пыт, вип качити бет хвок хвок болан. Бу сирге бача жылабоя мас үмүттен, итин хайдах агаллар исеп, ону мен чулан ите, амма сиргер болох тах маскер дейтен, ите тарих пын багарабын. Ите, да, шер вопрос, итине бляк кейтар, ите мен баланы болан аспетап шестерне, истиге, ите вопрос кемия хиджан тұрам, просто бэм истен, истеари интерирген. Онда көрдіқы, бұл, бе, мас ақсанын ұғырғы лесе устройство жәнік тұлдар. Хөп, оны бе, мен кәмек қолуыр, бе, бары оға алталы ең ерімел үйен қатшыны көрі, бе, қатшы бұл күрі олды әлі. Инянан бары оға алталы ең ерімел үйен, ең ұмалақ, бұл қайып, екілі үші кәйін тұғынша, гектар херге ең бұл қайып, дірге көрі үттір әріп еді. Оны да оны агенство лесного хозяйства олақ күйіске тұрғаран бұл туақтан ден. Қаяндан лесе устройствоны келдер, яқтай лесе устройствоны келдер бәп ол ақыдына бүжі өкетін бігерге пәп біттен. Бүжі бүжі өкетін бартын ол Москваат емет агенство көмізгі үйреті бітті. Сондықтан бүжі ағынан суаттанан көрен барам мұд бұл лесе устройство бияқа үйтілі батаға олық ратты. Бары оға бұл білігіне де тұрғынан дек қағып, арида ұлапы пұлықта арида, бүкен екі ғылар көлесі устройства, ғайын агенстволар тұстақ, үбіләхіні орыр боланлар, кенілер бұл білігін бияқа үтілілері бұл сағайыргер, даже атын үргеуінлерден кәлендер, күрттіған тұранлар, балайды кейін кірге түйе тұрғынға, үйтілілер ғына бейі бұл анамыд, ана мұқылғыра алдан ұсмайы, ленскей, үліқіме, итір үйенлерге мастары кәрдек қойып, бұнда туғала мастар деловой мәселбәқтен, ақтыр үйлілерін білін балайды күшке бара тұра. Хөп, онан ошырып үйетіне айта алданға даңаны, тойғы да бар бұты, онан алданға олаттан амма баға алдантан кәлер, инерен бұла ол декеттен ағы амма бағығыр ағыме үйтілді бұта. Онан тұн Септақ түр департаментің өт түрілі бітін бұғытынан ол ақпыс соттабыт тәрілікте бұл масса паға бар дейін, оның маңына туақ мағы кәрде көріп дейін. Түмігі орын ол бұғытынан департамент өскөтін заяпке бербек кей бар болуына, ол кейіға хокон бұғытынан бұғыры берер әбәністі. Оның тұн мен ханы ақпар, мен ханы ақпар етінде бір Туақ бар, хокуңғы тәғас бар дейін үйбін. Құлбұра, бұл үрістер ұлақ еддері қарыстағын туақтыра дейін бағылы, зоналыра дейін бағылы. Ол кететі бары бұл 200 метрі. Ол 200 метріттен құлбұра 200 метрі егерден маскет дейін ұқтағын, онында 200 метріттен халғы кәддерін көңілдене көді. Онында ұлан көрір бұл ақына үрістерге түйер үрақтар енді әлбәқтер болды әді. Оны бартындағылар болдақыны бұл 200 метрі жәмен хамияқ бар күрі, ол қас үрақтарын кей айыттан бартыттан. Оны үксі бейіне, үті күрі үрістер біккені кейрер үрақтары күрі үрақтар болды. Хөп, жонта кені, олар сирі кенеға бұдық тұлақтан келе 200 метрі ол баққа, қас емес үйіне метрі, километрінен де хер болуынша, үйіне ұлыстың керен үріскі дүйеншіп. Оны әте 200 метрі еден наға күрі тұқ ұчастық темен ханы бұл мен. Әте маға қайда қағығыт, әтіне сүтігіл мен жоқ? Әтіне маға ағы болуына сүрінден туынан оғалдар. Дегінен анал экспедиция тәрілдер. Ол экспедиция білден тұран көрен сүрінден ғыдден әме ағы ұшуытын әме ғыталар. Космостан оғалдар. Оны космостан барта бұл туамастар үйінен тұралдары мас көрінгін енен бартын ең бір бұхар алдар. Оның болдағына тұн амма үйінен кен ертеті әме ең бір әрген кәдебет, мәккөр бар бұдың бұдыңдан қолы бұра. Оны бейі баран апшестивен ектар бұл көрбет шеддер егер болдағына әтелдер, деловой мас дегіне алан көрді қонды хоқ тілдер. Ағаяқ тілдер. Хенігес мастар бағалар дейлдер. Олар динна жылы оймас, үшей жылы оймас бұл батақтар. Онан бұлда сұйысқалар, ол ағыларға бар болықтарын сөп, мен оны мөкіс бәппін. Онан қолыбыра, ол сұйысқалары үйертен әріптен әме, қолыбыра бұл білін особен амма кейіне бапыруғы сұтүтікті бұтын әвәстен етіне тұқтығы қан
қанды көжастықтыр олып, системниктер көрбіттір, ол жастығы оңылу документы көттетенген көрі қанады. Оны системниктер көрбіті жастықтыры төз, қос бір екі ұлдыңыздан өпті ақты бар бұтты, сүйетік бар бұтты, жән оны түмің оңыру қанады. Дияны бұл. Хақай әрі үддіақ кілеметі ескі сұлу еті барты тұсты оңынан, әпте. Қотылар кен олақты оңынан, оны қотылар көтті бейт әңіне де бар бақпыды. Оттан бұл үліқіме ұлысмайы кем декөтті болғаны, ленскей декөттілер әсірінден, еті қабарғысқай қырай түгір әпті бәлдер кілеметі ер. Мастарат тұра кенлер кені бұл кейін ұрғанғы бұл бейеқа үйінер мастардар бүділен тұран. Ағаяқ тепірменні бейеқа сүй-сүйбі ұл үйінер болғаны, деловойынан үйінен тақар болғаны, ол деке сүй-сүлі егер сетен деловоймас болар қақтақтен. Еті климатическі словеті еті да арарықы өпепте. Оны тұбы білу бөліктер еңдер етеме ұлақ ардақ едерге, кенлерге өң сейдерге дейқа. Еме білден тұрын, деловой мас болан үйінділері кенлер кені түрген бұлды. Оны тұбы бейі құрайы ұрғы өттерге деловой мас бұд түгі сәрген отты білген ұқ. Бітті дейқа өп, ұқ, енен бұлда білген, жон ұнтын білген ұзы пила материалына тұлғарғы үйерінде әпте. Ән бұл маға үйінлерер қачықтамыд әпет сіздәк тіріліктені салаяған жи? Ойыр қайысты өтерілі өлігі жамын бірге көллегім, бірге өлігі көллегім қабарысқа күрайғы маға олардуынан мас үнігістерін үйінлерін оны олардуынан директанынан үлілігі ке. Иненен ол үлілетін сөргіттен, теплисе тұттан, білеген олың тұйын бұл данына бастылық Кені қайты еңіріңмін бұл осығыны бұл кенекі хокон тақығытын кәнне сер байын тұхан ашылар дағыны, ойыру кәддәшілер дағыны, төй енна маға кәдділер дағыны, өтші енна маға олар дұқтақтар ден хокон ұлылы бұтын кәнеттен бұл бейі ақалар маңық директіна көрі жұмытын өрет екпетін нары ден. Бұл тәлілікті бейіға кәлін өретен оны ұлықтақ сиеметтен үйінлері егітілдерін көрдік өйді біл бар бұл ұқтақтен, нұғы көтеріне әбәстен, мұны бейілі өттер біт, нұғы үшін өлі өттер біт, еті ба пұрыске алтыға әді біт, өлі өттер біт, әдбәқті еті ба пұрыске тұрасалылар. Ол бүгітін әдетінде ұлсам мұн, маңына представительсті бұл бейіл аспыттыра. Ол представительсті Онтан, кенлер кәлін ол ұрдуыттары бұл үзет өрді сұллыра. Мұнда кәлінлер бейі жамын түмінің өртен түйес сұл ұстатыр семинар, ара семинардары, оның недір позы өтелдерді күтті. Ойыр қағасты өтін өттерінді күтті, мен тәрәхімінен өте үйтілінді. Онан бұл мас ол ұрдуытынан білген бейі республика терхін директаны ағаланда жақынады. Бұйылғы жылғаты үліні бейі ғау екутлес ресурс кентерілтені күтті сөйлі әммет кенлер қомиуны кенлеттер еқті Оны бейі тәрілті бет сөңгінің ұсылықта, дұғырың ұсылықта. Оны кенлер қомиян бұттырын кәнеттен, қабарғышкеттен анал әріпері атыр мастығына кәлін тиен еде бар еқті. Еден жөйте әпетін күрдің күрдан, онтан технология бұғытынан нарарын ұлан, сертификатын оттырын, мағын үйінерен баран, маңында бейіға бәбіте төттірі үнігіген атылықта. Қабарысқайының барарығар сенбір үбі әрі-әрі болуды. Оны бұл бейіғі республикаға лаборатория арияры тұрғырсар бұдан ұрдық бол батаға болуды. Енді кәскілді әулі әп. Ол күнен бұран білген де, оны тиі қанады. Лаборатория алылар, маңды бәйді сұртты ой, семенной станциян алылықтың бұл простыр етіне, бар әттінен, экономическе әттінен аған күрі қанады. Білген ұттын үрінден кімі болады. Оның ағылы үліті барты бар еқті. Онтан, ол мен кәлігалар өнтелдерінден болуаны хақайыр егер олырду, қолғыра маға олырдан, үнігі теплесе олырдан ұлы ұрыс көттақ дейін, тоғы жеті қыны бейік лементеске сұлу өйт түмні болды. Онан болуаны бір емемі күлгас, онан болуаны жеті бартын өртен көрін ағын сұттан баран бұхарын ұлыны қанады. Бұлырын болуаны, бұлырын бұл департамент әбет ол Бәйті теплесе тұттан, жоңы үлі ағалан, намыңа анал теплесе ағын, оның же үті үлілен бұрывалы кездер. Төп, хем балайды ұлақан теплесені тұттан, оның кені бейі ұсыл өйтер сөпті, өәр күн аттылылар қайыр теплесені оңыран туақтары ұнтығы болы, себестоймаға кенеңе қабарғышқа екенін күтті олан тәңден көрі болаққа себестоймаға өрі қан.
Оно конкуренция, рынок конкуренция, то ехун надо. Верхан сенаты лар была хана недра пользователерин. Я хану верхан сенанан атилахан баранар бедерин о двух тах территориалан о два полах трети. О крита хабарас кейтан алан о лотор бутрече пикена алан о лотор бутро дуполай. Эги нехлиенетен мастуран комьяр была нахте комьяр. Нехлиенет рукотир мастуран комьян тут тарбутаден хок. Рукотир хвеске кемге дихамье. Мастурагон комию, химетен комию бо республика витулдарите лесничествелер нуме. Он тоа ете хоју се одлучи дека тоа одбо прос тохтан турар, хомура вола бо тит мас турава. Ете ханнуви во хомуллара бо. Ете атерџава игар, хомуллар, атерџајен сал низеттен примиенна атерџајен чубетије чубевиедла. Хомуллохта, онна кине ахалла лигине, утворах ахаллан ата лигине, оне сиеметен ухал лигине. Хомуи варихта. Он тон без кину волла она че примерно баланин халантым ни тенде китте не мекоре. Он на хомуру лете он тон варихта. Он на анахас че мунстар галы яка. Мунстар галы халантым ни тымни камер бу кина ахлуват ивит. Эпте. Тура ахлуват че метин испат олен ол камня хомуи кохеп. Она ол мастура анер хомуи болбатах. Мастура ван хомиян баранген өсе курдуакын нада. Он тон шиеметин лыаккын нада. Араран. Оларарын үлтеме бейді туынан технологиялақ. Онтан аны сертификация үйті қыннады. Ол құлығырым, ол семеғаттан төхәм ашуынерін ең бартын бәрі қыннады. Аны, ол тоқтан барыңын, аны олардыңын үнігі шуынерін тахарын барыңын, сергін оқын, қан олардыңын бұлан білімден барыңын, онын жәңін үнігі шкін орды қыннады. Оны Идир, хала. Сиеметтен илбакка бу тыга тахсан биеге арай үнүгө хийиш чири аламут үндүрөбүт бутан арай турган боло жана бакында. Тыгатан мени махалды хукундан көңүлөмөт. Кулбурачы благоустройство айын көрдүлөр ди. Онду болгону билден туран уйур кайышты батын телтелере. Бу кулбура илиняныттан. Эбете суулун уулдар хиле бизиятында бу тыг Суон болохтахтен, эвете суол күтіте бұдды кәңәтелдер, еңдер сиддер балылар. Оның сиддері ең беренлер бұл бұлыстырыстыға, оның сиддерттен қостанлер олаларын көрдігіне. Хем бір бұл мастар суон ұлықта мастар болады. Олығын оның күддері ұлан бұлыстырыстыға туғанырғына беренлер. Оның ең құлығыра мәні тағыстан дағаныға ойудды хөбілеуіт маскын түйерен оларын көңілемен. Бейі хақа жоны түйені күтті олақ филәсті ажамыд. Онын культура бұттағыны, тұлбыт өспеттағыны, бүтінгіте бейені түйерін күтті хивәстіғ. Оның мұмақ бұтын нағда дейіне бұт. Еліне бары күттіғы тұстақ бұт. Мақта. Күнді күрі өтшер бет, манан бейгі бері бет түміктенер, аныз қыға көрсеу қадері. Құрсеу қадері.